Halo, jumpa lagi di Ingin Tahu Channel. Selamat datang buat teman-teman yang baru bergabung di channel ini. Jadi kita ada di segmen alat musik repair ya. Saat ini kita akan memperbaiki efek gitar atau Stombok ya dengan merek Scarlett Develop Sela. Jadi ini pedal distorsi. Oke, sebelum lanjut, jika video ini bermanfaat silakan klik like dan masuk kolom komentar jika ada pertanyaan di seputaran dunia elektronika dan elektrikal. Jika video ini tidak bermanfaat silakan abaikan saja daripada buang waktu Anda. Biasakan menonton video step by step ya, jangan di skip agar teman-teman menonton sekali langsung paham. Mari kita bersama-sama belajar. Oke, kita lanjut. Jadi permasalahan di efek gitar ini adalah pada saat bypass atau sound clean normal ya. Jadi ini normal ya. Nah, pada saat kita fungsikan distorsi efek ini, jadi seperti ini ya. Jadi lampu indikator tetap menyala, tapi dia cuma noise. Dan ini dikasih volume penuh dan gain penuh pun tidak ada sound ya. Jadi ini gitar tidak masuk soundnya, cuman mendesis ya, noise, mendesis noise. Tapi kalau di bypass lagi, itu tandanya efek ini tidak bekerja karena ini kan sistemnya bypass ya. Jadi pada saat dia on, distorsi on, jadi tegangan ke supply IC harusnya ada ya, karena ini menyala, tapi kita ukur saja tegangannya seperti apa dalam rangkaiannya. Oke, lanjut. Oke, kita lanjut ya. Jadi kita langsung saja bongkar. Ini kebetulan sudah dibuka covernya. Jadi seperti ini dalamnya, apa namanya, jack input out. Kita lepas saja biar tidak terlalu ribet untuk mempermudah proses cek ya. Ini ya, dia pada saat di on lampu indikator masih menyala. Tadi setelah kita analisa ya, di sini ada menggunakan 4 IC. Jadi ini ya, 1, 2, 3, 4. Semuanya kaki 8 dan beberapa transistor penguat. Jadi di sini menggunakan 3 IC op-amp, yaitu ini. Mungkin tidak akan saya bahas di situ karena kita fokus ke supply tegangan ya. Jadi di sini ada satu IC, kita bilang regulator ya, IC DC-DC. Tegangan supply dari efek ini adalah 9 volt single ya. Jadi sementara IC apa namanya, op-amp ini menggunakan tegangan CT simetris, jadi ada plus min ground ya. Jadi fungsi IC ini nanti akan supply atau menghasilkan output tegangan seperti itu ya, center tap, ada plus min ground. Jadi tipe IC ini adalah 7660. Silakan teman-teman nanti lihat di layar, akan disertakan tipe IC dan datasheetnya. Sekarang kita langsung saja melakukan pengukuran tegangan pada kaki IC ini ya. Jadi dia IC ini namanya Saver Voltage Converter ya. Jadi dari tegangan masuk single 0 plus ground akan menghasilkan output plus min dan ground. Kita cek dulu supply input. Oke ya, kita lanjut. Sekarang kita ukur tegangannya. Ini ya, pastikan on dulu. Di sini teman-teman perhatikan di layar. Jadi kita sudah cantumkan skematiknya, datasheet ya. Jadi ini adalah IC Saver Voltage Converter, tipenya 7660. Jadi dia supply, dia untuk apa namanya, inputnya tegangannya single ya, plus ground. Jadi dia akan outputnya jadi simetris ya, jadi ada tegangan minusnya karena untuk supply ke IC op-amp. Jadi dia membutuhkan tegangan plus, ground, dan min. Tadi setelah kita analisa ternyata pada pin 4 ya, samakan di gambar di datasheet, kaki nomor 4 itu adalah cap min, jadi tegangan min harus keluar di kaki nomor 4.
Pertama kita cek dulu di supply-nya kaki nomor 8 ya, V plus-nya nomor 8. Terukur 8,2 ya. Ini harusnya 9 volt, apakah memang lewat dioda daya drop atau karena memang IC-nya. Wah, panas ya. Ini IC-nya sudah jelas, mungkin sudah mendekati short. Jadi kaki nomor 4, tengok ya. Di situ tidak keluar tegangan tapi terukur tahanan 11K. Jadi ini multimeternya auto ya. Ini auto multimeter, dia bisa mengukur tegangan dan tahanan otomatis. Ini harusnya kaki 4 ini keluar tegangan ya, mendekati 7 sampai 9, mungkin sekitar 7,5 volt. Tapi di sini tidak keluar tegangan. Missing ya. IC-nya panas sekali. Oke, tidak lama-lama kita langsung saja ganti ya. Lepas dulu tegangannya. Jadi kebetulan penggantinya sudah kita siapkan ya. Ya. Sebentar. Mudah-mudahan kelihatan. Nah, itu nampak jelas ya. Sebentar, ini IC-nya 7660, udah jelas ya. Ini IC barunya. Ya. Pakai satu aja. Jadi ini panas sekali ya IC-nya, ini tidak normal, tidak wajar. Jadi prediksi sudah 90% IC ini yang problem. Ini ya. Kita perlihatkan dulu juga. Tuh ya, 7. Sebentar. Fokus kameranya nggak dapat. Tuh ya, 7660. Jadi ini IC yang panas, yang rusak. Sekarang kita ganti dengan ini ya. Ini dulu kita singkirkan. Jangan sampai kebalik ya. Sini udah ada tandanya. Jadi ini kalau efek high class ini penting PCB-nya rafi ya. Kualitas komponen juga high end, jadi kualitas terbaik. Kapasitor, resistor itu pemilihannya kualitas kelas 1 ya. Karena efek ini juga kualitas secara harganya sangat mahal ya. Oke ya. Nah, kita ukur dulu tegangannya apakah sudah normal. Oke, jadi posisinya seperti ini. Jadi kaki satunya di sebelah sini ya. 1 2 3 4 5 6 7 8. Coba kita ukur tadi tegangan min yang hilang ya. Di kaki 4 sini supply-nya. Nah, jadi normal 9 ya tadi, berarti pertama drop jadi 8,5 itu karena mungkin IC-nya udah mau mendekati short ya, mendekati rusak fatal, tapi itu tadi masih belum parah gitu ya. Nah, sekarang kita tadi yang hilang itu di pin 4 ya. Ini min harusnya. Nah, bener ya, keluar min 7,4, 7,5. Jadi sudah normal ya. Semoga dengan mengganti ini ya. Coba kita tes. On-kan amplinya. Oh, udah bunyi. Nampaknya sudah berhasil. Karena tegangannya sudah keluar. Ini yang bypass. Coba kita ini kecilkan dulu, tadi terlalu penuh. Normal ya. Oke ya, ternyata benar sesuai prediksi karena tegangan output supply ke IC of AM ada yang hilang ya, tegangan minusnya. Jadi sudah jelas kita mengganti satu IC ini ya. Sekali lagi, ini adalah IC Super Voltic
converter ya. Dengan tipe 7660, teman-teman lagi-lagi lihat di datasheetnya ya, di layar. Jadi seperti itu, nanti lebih jelas cek di Google saja. Oke, tanpa panjang lebar lagi sampai di sini ya. Semoga bermanfaat. Jadi silakan share ke teman-teman kalian biar lebih banyak yang tahu. Mari kita bersama-sama belajar. Yang sudah ahlinya ya silakan abaikan saja ya. Sampai jumpa di video selanjutnya. Salam sukses buat kita semuanya. Bye bye.